Bienvenida a esta meditación hermosa, la fogata sagrada y Sofía. Gracias por permitirte, gracias por tener este espacio. Ahora quiero invitarte a que amorosamente cierre tus ojos. Inhala profundo y exhala lentamente. Nuevamente haz esta respiración. Inhala profundo, retén y exhala muy lentamente. Estás a salvo, estás guiada, estás siendo llamada a un lugar muy especial. Ahora imaginas que caminas descalza por un sendero de luz. A tu alrededor todo es silencio, todo es amor. Hasta que frente a ti aparece una fogata. Pero no es una fogata cualquiera, no es una fogata común. Es un tubo de luz naranja, cálido, vivo, vibrante. Este fuego no quema, alumbra tu alma. Sientes unas risas muy suaves. Sientes movimientos alegres. Alrededor del fuego aparecen unas niñas aladas, luminosas, inquietas, radiantes. Tienen entre 10 y 12 años humanos. Son las arcangelinas del despertar. Ellas representan los dones que están naciendo en ti. Tu juego, tu inocencia, tu intuición sin filtro. Entonces llega tu ángel de la guarda. La sientes, la ves, es alta, está vestida de blanco, cabello negro, recogido con elegancia. Su nombre resuena en tu corazón, Sofía. Oh, hermosa Sofía. Tu corazón se alegra y vibra. Ella está sentada, observando la fogata, y de vez en cuando gira su rostro hacia ti. Su mirada no te juzga, te recuerda. Lentamente, una arcangelina se acerca a ti, toma tu mano y la coloca sobre tu vientre. Siente la calidez. Estás activando tu fuego creador. Este es tu centro de manifestación sagrada. Visualiza una espiral de luz naranja girando en tu interior, creando, gestando, despertando memorias antiguas. Ahora Sofía te mira de frente. No dice nada, no hace falta. Tú sabes, tú recuerdas. Y date el permiso
amor a Sofía. Ambas se unen en ese tubo de luz hermoso que no quema, absorbiendo sabiduría y amor. Con mucha gratitud, con mucho agrado, das las gracias a Sofía por permanecer junto a ti todo este tiempo. Y ahora, amorosamente, con una sonrisa, te despide de Sofía, sin despedirte. Y cuando estés lista, regresa al aquí y a la ahora, dándole gracias a Sofía y sintiendo